Vawisun ni 21, thla 7, 2025, Thawṭanni a nih. BJ Zaute Official YouTube Channel thlirtu le ngaituhai popo in rengin ditsakna chibai ka buk cheu. 5 IRB camp, Chingarel hmun runa ralthuom tam tak lak suok case chu NIA kuta a um ta. 2024 kum February ni 13 nia Imphal East District, Chingarel Tezpur khuoa 5 IRB camp Arambai Tenggol han runa sawrkar ralthuom tam tak an lak suok thubuoi case chu tuhin National Investigation Agency, NIA hai kuta um tain an bawzui ta ding. Ministry of Home Affairs in order a pek ang dungzuiin IRB camp a inthok ralthuom tam tak lak suokna le inzawma Lamlai Police Station-a case register thawa um kha a thara register nawk dingin an hriettir a nih. Chun hi case le inzawma documents poimawhai le mana um ta ralthuomhai le hi case le inzawma thil poimaw a dang danghai chu Lamlai Police Station han NIA investigating officer kuta inpek luttir dingin Manipur NIA court chun Ministry of Home Affairs in order a pek ta. Hi ṭuma IRB camp a inthok ralthuom lak suok le inzawmin tu chen hin narco terrorist Arambai Tenggol mi paruk man an ni ta. Chun IRB personnel pasarihai khom an duty an thaw ṭhat naw leiin suspend an ni ta. Hi case hi tuhin NIA han an hung bawzui ṭan ta a ni leiin Meitei narco terrorist Arambai Tenggol crate tam tak jail bang zut thei ding ngirhmuna an um ta. NIA hin dan ang taka hma an hung lak ngei ei beisei a nih. Kuki Women Organisation for Human Rights haiin an lo fepui ta hlak angin kum 2023 a inthok Manipur ralbuoi leia hmelma Meiteihai kuta hringna chan Zo hnathlakhai sunghai kuoma ṭhangpuina anga zangna dawmna an lo pek hlak chu tarik 19 Thlamur 2025 Inrinni dar 12 khan Mualnuam Community Hall-a a vawi sarina dingin zangna dawmna hun hmang a nih. Tuta ṭuma hin Meiteihai kuta hringna chan mi 24hai sunghai kuoma zangna dawmnain mi pakhata sumfai nuoi khat le memento hnam puon pakhat sengin an pek a nih. Hnam le hnam mipuihai hmangaina leia hmelma Meiteihai kuta hringna chan tahai chunga Kuki Women Organisation for Human Rights hai inpekna a ropui ei ti takzet a nih. Hnampui ta dinga nu mawphurna an hlenna hi ei sung hle a nih. Vawisun tarik ni 21 a inthok tarik 26 Thlamur 2025 chena Lecturers Association Manipur 2018 batch han pen down strike an puong. Hi thuthlukna hi tarik 19 Thlamur 2025 Inrinni khan Lecturers Association Manipur 2018 batch han Manipur Press Club-a press conference an neina LAM 2018 batch General Secretary Irengbam Melemgabi in a hril danin kum 2018 khan zirtirtuhai hi higher secondary school haia thok dingin contract basis in state sawrkarin appointment a lo pek hnunga January ni 8, 2022 kum khan cabinet thuthlukna angin regular appointment pek niin chun an hlawhai khom regular-a thoktuhai hlaw angin pek ni tang a tih tia a hril. April ni 1, 2023 kum khan order insuo ta a nih a, amiruokchu order insuo a nia inthok kum thum chuong liem ta khoma vawisun ni chen hin order process pending-a a la um zing hi lecturers han an hmu ding ang hlaw zat hmu lovin an la um a. Chuong sa khom chun inchuklai naupanghai hmakhuo ding ngaituona leiin vawisun ni chen hin lungawi naw thu iengkhom hriet a la ni nawh. Chun contract basis-a hlaw hmu hlakhai khom thla iemani zat hmu ta lo an nih a. Hi lei hin lecturers mi 600 chuonghai chu tuhin lo thei loa kut sinthawa insuo enkawl el ṭul ngirhmuna a um tain relief camp-a um lecturers hai ngirhmun khom namen loa harsa a ni ta nawh. Chuleiin regularization process pending a um hi iemani tia state sawrkarin an rang thei anga a sukfel vat naw a ni chun hi neka nasain lungawi naw suklang ning a ta. Chun thla rieta mi contract base a hlaw pek loa um hi regular base anga pek ni raw se tiin LAM General Secretary Irengbam in press media hmaa a hril. Zani tarik ni 20 Thlamur 2025 Pathienni khan Manipur Chief Secretary thar Shri Purneb Kumar Goel IAS chu a sin zawm ta dingin Manipur a lo lut ta. Chief Secretary thar hin Manipur-a Zo hnathlakhai thlavang hau zawngin hma a hung lak ring a um bek naw a chu, sawrkar laipui dit angin inremna le muongna um theina dingin hma a lak ring a um a nih. Zani tarik ni 20, Thlamur 2025 Pathienni khan Central Government le political party 40 hai aiawha leader 54 hai le Union Minister Thangsain meeting an neina, Parliament motion session nei huna putlut dingin Manipur-a dingin demand of grant-a President rule pawtseina ding bill hai chu remti tlangin an lo siem rel ta a nih. Parliament motion session chun vawisun tarik ni 21, Thlamur 2025 Thawṭanni hin ṭan a lo ni ta. Vawisun ṭan a ni hin opposition tienghai tukhawm ṭawng an phal pek naw a, opposition leader Rahul Gandhi chen khawm ṭawngna hun pek a ni naw leiin a lung a awi naw hle a nih. Hieng lai zing hin Parliament motion session a um hre zingin PM Modi chu rampu tieng zam hmangna ding a lo zawng. A zam hmangna san nia opposition hai thuhril. Pakistan le indona US President-in ceasefire a puong theina san dawn a hawphur lei. Indona leia hringna chan mi iengzam, vuongna iengzat chi am India-in a chan. Bihar election voter list revision ieng leia a khir thei patawpa thaw am. Foreign policy hlawtlingna le hlawsamna san report ding. Manipur ngirhmun hi ieng ang chi am, ieng hmalakna am fepui a nei a. Hieng zawnahai hi a dawn ngam naw leiin inhlemna zawnga inzin a nih tiin opposition ṭhuoituhai chun an hril. Meitei nuhmeihai khawvel hrieta an mualpho. Tarik ni 20, Thlamur 2025 Pathienni zan khan Imphal Bazar Gandhi Avenue hmuna underground building pakhat sunga non-Manipuri mi pakhatin a huoihawt. Techno party chu Meira Paibi hai le police han a hmuna hang lut chilin an suksiet pek a. Meitei nuhmei hur lerkaw inrui neng nunga vai pasalhai le mawi naw taka an chenna umhai tam tak police han an man a nih. Pasal le mawi naw taka nun chena umhai tam tak police han an man a nih. Manipur-a Meitei nuhmeihai hi a pawng langa chu inti nun ze mawi deuin an um a chu zan thim tham hnuoia an khawsak danhai hi tirdak um tak tak a lo ni zing ti a suk chieng hle. Zu le sa le inrui thei chi dang dang le vai mi dum ruol le nun khuo pham hi an zan sin poimaw tak pakhat ang a lo ni ta. Meiteihai rama Khurukhul Relief Camp Coordinator pain camp-a umhai IDPs a sukre thei leiin lungawi lovin camp an suoksan. Imphal West District Sekmai Police Station huom sunga um Khurukhul Mandop Yumpham Relief Camp-a um ralzamhai IDPs chun zani ni 20, Thlamur 2025 Pathienni zan khan camp coordinator pa chunga lungawi nawna inentirnan relief camp an lo suoksan a, Deputy Commissioner DC office tuola zan khawvarin an um a nih. Camp-a umhai hin an rang thei anga relief camp coordinator RK Sanahal chu thleng dingin ngenna an siem. Hi relief camp-a um IDPs hai hi Sapermeina Kangpokpi tienga inthok ralzam an ni tlangpui. Zan khawvara DC office tuola umin district authority hai kuoma an harsatna thu hrila sukfel pek dingin an inhmupui tum a ni a. Amiruokchu vawituk dar 7 AM vel khan an inhmu thei chauin relief camp sunga harsatna an tuokhai chu authority han an bawzui pek nghal dingin an inbiekrem thei a nih. IDPs pakhatin a hril danin, hieng anga mani mihriem chanpui hmusit taka ransa anga insawisak hi sunzawm a la ni zing ding a ni chun relief camp-a kir nawk an nuom ta naw thu hrilin, chun district administration-in an harsatnahai hrethiem peka hmun himna lungmuong taka an um theina dingin ngaituo pek dingin relief camp-a umhai ngenna a siem nghal a nih. Meiteihai hi anni le anni khawm nunrawng taka insawisak zing an ni leiin an thil ngiet hi an hmu mei mei ring a um bik chuong nawh. Mara Defence Force, MDF Vice Chairman ralthuom tam tak le man a nih. Myanmar rama ralthuom chawi pawl pakhat Mara Defence Force, MDF-a an Vice President NB Sila le a rawihai chu Mizoram Police han ralthuom tam tak le zani ni 20, thla 7, 2025 Pathienni khan an man. Mizoram Police Assam Rifle ṭhangkawp han an thudawng bawzuiin Siaha District, Tipa khuo, Tuipang khuo lo ni hlak, Athlopa khuomi Bisong kum 21 le Siaha College venga mi FC Laicho kum 18 le Chin State helpawl pakhat MDF-a an Vice Chairman B Rakhi NB Sila kum 45 hai chu an man a nih. Mara Defence Force hai hi Chin State sunga ralthuom chawi pawl Chin Brotherhood tienga ṭhang nia thudawng a nih. Foothills Naga han Manipur-a Naga hai chengna khuohaia Zo hnathlak hai lut le suok thei lo ding tia indefinite ban an puongkhum le Churachandpur le Kangpokpi tienga um unau Zo hnathlak hai infepawna German Road, Tiger Road dodalna chu vawisun Thawṭanni hi a ni thum ni a ni tain, Naga hai chun lampui hai dangin hma an lak zing a, passenger motor tlan lawn hai hi Zo hnathlak hai an chuong ve am tiin motor inlawn hai check an thaw zing a nih. Naga hai hin an ban thaw hi media tieng thedar an nuom naw leiin Meitei hai lung an zawngna ni fawmin Meitei news media tieng hai le Meitei YouTuber hai chu an ram sunga ko lutin an thilthaw hai social media an thedar tir a nih. Hieng lai zing hin Meitei hai chun tuta German Road, Tiger Road hi drugs phurlawnna dingin an hmang hlak tia thu khela an intumna chu Kuki Zo Council-in press release insuoin an dawn let a nih. Kum 2023 a inthawk Meitei hai le ralbuoi leiin Meitei hai ram sung hraw loa ṭul le mamaw chak hai le nitin damsuokna dinga thil ṭul hai thaklawnna dinga Zo hnathlak hai hin lampui German Road, Tiger Road hi siem a ni a, inrui thei drugs phurlawn dinga siem a ni nawh tiin Kuki Zo Council press release-a ṭha takin an hril. Mimkei leiin Tipaimukh line-a lirthei tlan thei loa um chu vawisun Thawṭanni chen lampui inthielfaina sin sunzawm la ni peiin tuta ngirhmuna ding chun S Khawlien le Thingkeu inkar zo fel a ni ta a. Pathien zarin buoina dang a hung um nawk naw a ni chun zinga zan tieng hun chu Chingpi khuoa chen tlung thei ni tang a tih. Sleeping Prince tia hriet lar AI Walid bin Khalid bin coma-a um ta chu harsuok zo ta loin a thi ta. Ama hi kum 1990 April thlaa pieng Saudi rama mi hausa sungkuo Prince Khalid bin Talal AI Saud a nauhai laia upa tak a nih. Kum 2005 khan ama hi kum 15-a upa niin UK rama military college-a inchuk lai car accident tuokin a thluk tieng hliem a nei leiin harsuok zo loin kum 20 sung coma-a um hnungin a boral ta a nih. A thi hin kum 36-a upa lo ni ta. Vawisun ni 21 Thlamur 2025 Thawṭanni khawm khan Bangladesh rama inthawk dan naw taka Assam, India ram sunga luthai chengna khuo le inhai suksiet pekin chu taka mipui lungsenin police hai le an inbeina mi tam tak hliem tuok umin hringna chan khawm mi iemani zat an um ta. Tarik 21 Thlamur 2025 Thawṭanni khan Bangladesh Air Force jet vuongna pakhat Dhaka School campus-a tuksiet tuokin mi tam takin thina an tuok. Hliem tuok khawm tam tak an um. Dhaka government-in thusuok an suonaa Air Force training inchuk lai vuongna pakhat tuksiet tuoknaa tu chen hin mi 19 chuongin an hringna an chan ta a. Chun hliem tuok tam tak umhai laia damsuok zo lo ding khawm an la um sa pei ring a nih. Le chanchinthar ngaituhai po po in rengin ni hmang inhawi seng ro.